signori buongiorno oggi è una bella giornata di altura siamo che siamo fino a luglio fine luglio il mare è spettacolare saluta gli amici ok le nostre cinque cani ce le abbiamo si parte e speriamo che nessuno ci regali a dopo speriamo a dopo amici del fini primo incontro della giornata speriamo sia di buon auspicio sotto la barca io l'avevo sentita ragazzi ma non vieni no vieni ora vieni tranquillo è bella l'imperiorona penso io la cana è molto lontano ok che bolla fuori perché ce la mettiamo dietro ducati proficare sguardo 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 Scusa, me ne stai scendendo da questo lato? Dove la vuoi da quell'altro? Sarebbe meglio BELLA BELLA Luca, ci sta superando, chiudilo Gira, gira ancora a sinistro, gira, gira, gira Bravissimo Luca, passa dritto Stop Leva la marcha Leva la marcha No, no, no Continua avanti E vai verso sinistro Non lo so Ma io lo sto avvicinando Solo che sta camminando laterale Accelera un po', accelera un po' che ce l'abbiamo qua Ok, stop, fermo così Dritto così Gira, ce l'abbiamo No, ancora a mare animale Ciccio con gallo Ciccio con gallo Ciccio con gallo Ciccio è un animale Nooo Vai Vai Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni Mamma che bella testiola Vediamo Vieni Vabbè, vabbè.